Kua tukuna te atamai i a Hiko ki te ao. Tēnā koe, ko ahau te kaiwhakatau manuhiri o Te Kāhui o Rauru. Ā, kua eke mai i a Ngāi Māori i tēnei waka. I puta te whakaaro i a au te, ah, me pēhea, you know, hoatu he mahini hei korero Māori ki te hunga e haere mai ana. I te tau 2022 i tūtaki a Mike Niho ki a Sakti Ranganathan nō Jigs i te hui pāngarau. I kitea e raua te painga ki te whakamanahia te hangarau me te whakawhanake i tētahi rehita tūmau mō te wāhi auaha o Ngā Rauru. Ko tona kanohi, he kanohi Māori, mau kauae moko, ka korero ai i roto i te reo. Roto i te toru wiki i oti ai rātou te hanga. This is not even in mainstream yet because we are combining a virtual, a digital human and a touchless interface and integrating that into a meaningful conversation. Tū mai ki runga i te whāriki kia kōrero tahi tāua. In the Innovation Hub when people walk into the reception, you are greeted by a digital human with facial expression, with a welcoming sense of experience. E pirangi ana koe ki te korero ki a wai? And you're not touching any button, you're using mid-air hand gesture and selecting whom you want to meet and it books an appointment. I roto i tētahi pūrongo nā Te Kōmihana Pūkaha o Aotearoa, ko tōna 46 paihēneti o ngā tūranga mahi i Aotearoa ka whai mōrearea i te whakaaunoa i ngā tau e 20 e haere ake nei. Engari e kī ana a Tākuta Karaitiana Taiuru kia kore tātou e āwangawanga. Just about every aspect of life we could use it to benefit Māori, but only if we want to be there and contribute to it. We need to be at the decision-making table and no one is stopping us. In fact, corporate, government, everyone's asking for more Māori to be at the table. And unfortunately, there's not many of us there contributing. As long as we're not scared and run away from it, pretending it's not going to happen, because it is going to happen. Nā, kua whakahiapo te kāhui o Rauru i te hangarau. Mate mīharo katoa ngā minita i aua wā ki tērā, ā, me te hanga hoki o tō mātou nei Innovation Hub. Kite ai rātou i te whakaaro mō te āpōpō. Can you tell me a Māori proverb? Ehara, tōnu. Anei tētahi wā katoa ki, He aha te mea nui o te ao? He tangata, he tangata. E whakawhanake tonu ana a Neho raua ko Ranganathan i ngā tauira pērā i tēnei rēhita tūmau, ka taea te kōrero i ngā reo maha, tae atu ki te reo Māori. Can you give me a Māori farewell? Ko haere rā. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo te take.